startup, en ég meina þetta bara sería, þetta bara fyrsti leikur. Við sýndum nóg og sáum nóg til þess að vita að þetta langt frá því var að búið. Hvað heldur að hafa verið svona það sem að skildi liðina hérna? Já, ég meina þeir tóku bara sterkt rann okkur þriðja leikluta og hérna og við hættum að og fórum svolítið að taka svolítið fast á okkur frá boltanum og við vildum svolítið redda sig sjálfir og verið pirraðar að hefa verið að berja svolítið á okkur og við vildum fara að taka á tilbaka í staðar fyrir að gera þetta saman og láta boltan vinna. Eitthvað sem kom ykkur óvart í leik Njarðvíkinga í kvöld? Nei, ég held að það komið gott og óvart bara fyrir bæði liði. Ég meina, við erum búin að stúdura hvort annað bara nokkuð vel. Spiluðu náttúrulega leik hérna, fyrir ekki svo langi? Já, það sem að við hálfpartinn höfum okkur til skammar sko og hérna, við fannst við aðlaga okkur nokkuð vel. Lendum reyndar í svona mótlandi þegar við missum marfinn bara strax út en við langar að rósa á þetta aðlaga fyrir sitt verk. Hann kemur inn á og búin að vera veikur í vikunni og spila 37 mínútur og mér varst að spila frábæra vörnabona og ég meina þessi gaur er ekkert að fara að enda með færri en 30 stíð í leik. Það fann til að fer á landibrot en að vera einn af... Það er undir meðaltalinu aldrei álega. Ég meina einn af nýju þristum, þú vilt bara láta taka þetta í eins mörgum skutum á mögulegt. En ég fannst við hendur svo frá okkur í þriðja leikluta og við bara horfum á þann leikluta kannski einna mest og við bara aðlöfum okkur. Lofaðu þið að stjarna jafni, áskarið? Við jöfnum í áskarið. Við erum búin að tapa tveim lengi matna í vetur í deild og móti hvað, Stólum og KR, okkur minnst það ekkert voru gaman að tapa verið fram á nokkar fólk og nú bara söfnum við liði. Ég meina það ég myndi alltaf segja. Þú komnir með sterkan heimavöll í Áskarið? Já, Áskarið er bara hörkuvöllur með góða sál og hérna, það er gott að vera og okkur líður vel þar.